Diyos, marahay na banggi po sinugabos mga tugang, pagirumdom sa mga devoto ng San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa. Paki-offer ilaag tabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphone. Likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Malahod po ang gabo sa pagpamibi kang Orasio Imperata. Pamibi laban sa bagyo siniba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samang mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaomokan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umina nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang, day minasabotan ang sinautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mga salanggibo, asin ngunyan, namamatayan mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakula si nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señor de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señor de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señor de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marahay na banggi po sa indugabos mga tugang. Ngunyan, iyo po ang erot na Domingo kan Adviento, as in World Day of People with Disabilities and National AIDS Sunday. Isabay po niya ito sa satuyang Santa Misa ang minasunod na intensyones. Thanksgiving offered by Mercy Ortega and Thanksgiving offered by Diaz family. Special intention for Mercy and Granny offered by Mercy Ortega. Special intention for healing of Miss Joy offered by an anonymous. And special intention for taking the 2024 CPA licensure examination on December 6 to 8, 2024 offered by Ella Jane Silencio, and special intention offered by Garcia family. For the eternal repose of the following souls, for grace offered by Angelica, Christian, and Kim, for all souls offered by Mercy Ortega, for the soul of Manuel Marlo, offered by Eden Lanuza and children, for the death anniversary of Benny, offered by Sunshine Imperial and family, for the soul of Natalia, offered by Tristan Macandog and family, and for the souls of Leopoldo and Natividad, offered by Honorio Bigtas. Banwa ng Diyos, matindupan gabos sa sarabay niyatong awiton, an awit sa pagpuon.
kita nagkakatiripon sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo kapos. Asin sa imong espiritu. Sa enot na Domingo kan Adviento mga tugang, danguguntan pangapudan sa tuya, nabuksan ang mga puso niyato, nganin mapano kan pagkamuot ni Diyos. Tanganing magkanigong magdulot kaning atang rumdumon, asin pagsulsulanan sa itong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal, asin sa iyong mga tugang, panagkasala ko ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranantang Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawada kan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan sa imong mga parasunod, ining pagmaawot, tanghaning mantang nagsasabat sa imong Kristong madatong, sa paagi kan mga matanos na gibo, kaming mga kaibahan sa tuon niya, maging maninigong mag-ako kan langit noon nakahadean. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mo nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, sinasabi sa to na mauutob ang panuganin kagurangnan, asin kita gabos ang magiging saksi kaiyan. Mga panuga na arog sa sanga, na dai mababari sa kudpaman. Kaya nagyat, dai manlugod niya to ipasipara. Himatayon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Nagtaram ang kagurangnan, maabot ang panahon na uutubon ko ang panuga na ginibok ko sa mga taga-Israel asin mga taga-Huda. Sa panahon na iyan, pipiliun ko bilang hade ang sarong matanos na kapag-arakian ni David. Gigibuhon kan hade ang tama sa kamatanos sa bilog na daga. Sa mga aldaw na iyan, ililigtas ang Huda sa kamamumuhay na matiwasay ang Jerusalem. Ang syudad, aapodon,
an kagurangnan sa mong kaligtasan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa saimo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Sa saimo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Kagurangnan, tukduan sa ko ang sa imong mga dalan. Tukduan sa ko ang sa imong mga agihan. Tukduan mo akong maglakaw sa katotohan. Huli ta ika ang Diyos nin sa kong kaligtasan. Bilog na aldaw, ikasakong linalaoman. Sa saimo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Marahay sa kamatanos an kagurangnan, kaya ang mga lagalag, tinutukduan niya kandala na dapat lakawan. An mapakumbaba, dinadara niya sa tamang agihan, asin pinapasabot kan sa iyang kabutan. Sa saimo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Pagkamuot asin kaimbudan, ang gabos niyang dalan, para sa mga nag-uutob kan sa iyang tipan sa kakabutan. Mga katuod nin kagurangnan, an mga may pagkatakot sa iya, an sa iyang tipan ipinapahayag niya sa inda. Sa saimo kagurangnan, iniitaas ko ang sakuyang kalag. Sinasabi sa to sa babasahon, napadagos kita magkaminurootan, siring kan pagkamuot kan Diyos sa satuya. Magdagdag man lugod ang pagkamuot niya to sa satong kapwa, tanganing ang satong bilog na pagkabuhay, nakaayon sa satong Ama sa langit. Ani kaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Mga tugang, gibuhon lugod ning kagurangnan na magdagdag sa kamagsuupay an sa indong pagkaminuruotan, asin an sa indong pagkamuot sa gabos na tawo. Siring kan sa mong dakulang pagkamuot sa indo. Sa paaging ini, papasarigon niya an sa indong mga puso, na mayo ning kaninan, sa kalinigan sa atubang kan sa tuyang Diyos asin Ama. Pagbalikan sa tung kagurangnan na si Jesus, kaiba ang gabos niyang banal. Amen. Sa katapusan, mga tugang, nakikimahira kami sa indo, asin sinasadolmi kamo, sa ngaran ni Jesus na kagurangnan, na mamuhay kamo nin urog pa ka na pamumuhay nindo ngunyan. Pamumuhay na susog sa nanuda nindo sa mo, nganing mapaugman nindo ang Diyos. Aram na nindo ang mga katukduan na itinaomi sa indo, huli ki Jesus na kagurangnan. An tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, magkakaiguanin mga tanda sa aldaw, sa bulan, asin sa mga bituon. Sa daga, mawawaranin paglaom ang mga nasyon dahil sa kusog kan hagubuhob kan dagat asin darakulang alon. Madidismayo ang mga tawo sa takot sa paghurup-hurup kung ano ang maabot sa bilog na kinaban. Hulitaan kapangyarihan kan kalangitan matatanyog.
dangan mahihiling ninda an aki nin tawo na maabot sa sarong panganuron na may kapangyarihan asin dakulang kamurawayan. Kun an mga bagay na ini magpuunang mangyari, tumindog dangan tumangad kamo, huli ta madali na an sa indong kaligtasan. Mag-ingat kamo, tatibaad malugom kamo sa karakanan irinuman, asin sa kaaditan kan buhay na ini. Asin biglang umabot sa indo an aldaw na iyan, siring sa sarong siod. Huli ta maabot iyan sa gabos na tawo sa bilog na kinaaban. Kaya magpuka kamo sa gabos na oras. Danay kamong mamiibi na magkaigwa kamo nin kusog, tanganing makaligtas kamo sa gabos na mangyayaring iyan. Dangan makaatubang kamo sa aki nin tawo. Marhay na bareta nin satong kaligtasan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Maot kong imbitaran ka muna ihiling ano sa indong mga mata digdi sa Advent wreath. Binubugtak lang at Advent wreath kung panahonin Adviento. Nahiling nindoan apat na kandila. Nagpapagirumdumian kan apat na Domingo, apat na simana minasakop sa laog kan liturgical season of Advent. Ansaro iguan ng sulo, ta primerong Domingo ngunyan kan panahonin Adviento. Ining green na circular, nagpapagirumdumian kan buhay na daing kasagkoran na kinamtan sa tuya ni Kristo. Kan siya magsakit asin magadan sa krus. Asin an kapanuan kaiyan, itatao sa tuya sa katapusan kan panahon. Kapinunan ngunyan kan liturgical season na inaapod Advent. Hali sa Latin, Adventus. Nangangahulugan coming, sa Bicol pagdatong. Sa panahon nin Adviento, duwang klase nin pagdatong an sa tuyang ginigirumdom. An primero, suinot niyang pagdatong na nangyari na kaito more than 2,000 years ago kan si Jesus mamundag. So, Christmas, ang pagkanitawo kan aking Diyos, pagdatong iyan ni Jesus. Past tense na iyan. Alagad, kung Christmas, pigsisilibrar ta ang birthday nin sa tuong kagurangan. Siring na kita taon-taon, nagsiselebrate man kan sa tuyang birthday o importanteng mga okasyon sa buhay ta. Ang ikaduwang pagdatong ni Jesus, future, dahil pa nangyayari. Ang ikaduwa niyang pagdatong na hinahalat pa niyato. Kada bes na kita nagsisimba, pag-abot tuman sa ipagrukyaw niyato ang misteryo na sa tuyang tinutubod, pigpapahayag ta, si Kristo na gadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo mabalik giraray. His second coming. Dahil na siya mamumundag bilang aki, kundi His second coming to judge us at the end of time and to offer salvation, fullness of salvation, duman sa mga maninigo na maglaog sa saiyang kahadian.
Ining duwang klaseng pagdatong ni Jesus, pig-aandaman ta. Kaya ang panahon ng Advento, panahon ng pagpreparar. Pag-andam para sa Pasko, dan pag-andam para sa second coming nin sa tung kagurangnan. Anong pag-andam ang dapatang gibuhon? Sabi digdi sa ultimong linya o sentence kan Ebanghelyo ngunyan, magpuka kamo sa gabos na oras, danay kamong mamibi, na magkaigwa kamo nin kusog, tangani makaligtas kamo sa gabos, na mangyayaring iyan, dangan makakaatubang kamo sa aki nin tawo. Ansaro sa nasambitig di, danay kamong mamibi. Kaya ang panahon ng Advento, panahon ini na we need to intensify our life of prayer. Ta sa pagpamibi, pigahalata na magdatong si Jesus sa puso ta, nganing mapano kita kan sa iyang pagkamuot. Alagad, may narumduman akong sarong istorya. Igoda ang obispo, dangan padi, nag-retreat sinda, nagkataon na roommate sudua sa sarong kwarto. Bago sinda magkaturog, sabi kan padi, ay mga muna ako, tabaka isipo ni obispo. Ako sarong padi na dai nangangaji. Gusto niya magpa-impress kay bishop. So obispo man, ay ako mapangaji man ako, tabaka isipon ka ining padi, di ako nangangaji. Kaya nagluhod so padi duman sa may kama niya, kataning, tanganing mga G. So, obispo, nagluhod man dumay sa may kama niya, tanganing mga G. Sobra ng sarong oras, di natatapos sa pangaji kanduwa. Hasta paryo nang iturog. Nakaluhod, nang iturog. Tapa ano, gusto nilang magpa-impress sa kada saro. Magayon mga tugang na ngunya na pagpreparar panahon ng Advento. Right action, pero kayo po, right motive man. Right action and right motive. Dayan pagsiblagon, right action ta, nagpangaji. Sabi ba ka ni Jesus, danay na magpangaji. Pero sa motive, sala, dapat ang motive kan mga pigigibuta, iyon na. Namuot kita sa Diyos. Asin maabot niyang magtalubo kita sa pagkamo. Amen. Dumanda sa langit, sa rumbes, nahiling ni San Pedro ang sarong anghel. Sa ibong nakamot, may kapot-kapot siyang lampara. Naglalaad, malaad na lampara. Sa ibong nakamot, kapot-kapot kan anghel ang sarong balde nin tubig. Curious si San Pedro, nga tatamay dira ining lampara, dangan tubig. Sabi kan anghel, tapigapot ni San Pedro. Sabi kan anghel, inihang lampara, gagamiton ko ini, tanganing suluon ko ang langit. Ining balde na may tubig, gagamiton ko nganing iula ako ini sa impyerno nganing mawara na ang kalayo. Di garo ba ganda inang langit? Di nang impyerno. Ang iba, natatakot magibo ki maraot, taba ka mapa-impyerno. Tama man, na day kita magibo ki maraot, nganing day kita mapa-impyerno. Ani ba nagigibo ki marhay, tanganing tauan siya ki reward ni Lord. Ang reward, langit. Tama man. Alagad, ang araw ka na motibo, pako gayon tama. Kung kita nagigibo ki marhay, asin hinihinguatang dai magibo ki maraot,
Dapat ang motive ta because we love the Lord. Amen. Bako na nag-expect kita ki reward, kaya nagigibo kitang marhay. Bako na natatakot kita kan punishment, kaya day kita nagigibo kan maraot. Kundi dapat ang motive kan puso ta, iyon na, the love of God. Gusto tang ipahayag na kita namumuot ki Lord. Kaya kita nagigibo ki marhay, asin dai nagigibo ki maraot. Lugod iyo yan an motibo ta sa panahon na ininin Advento. Sabi pa ano digdi sa ikaduwang pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga Tesalonica. Sabi ni San Pablo, nakikimahera kami sa Indo, asin sinasadol mi kamo sa ngaran ni Jesus. Mamuhay kamo o ni pa sa enot na linya palan. Magdagdag asin magsupay an sa indong pagkaminuot-muutan. Magdagdag, magsupay an sa indong pagkaminuot-muutan. Habo si San Pablo na steady sana. Kay puhan, magdagdag, magsupay. Kumbaga sa English, igwang growth. Pa kung stagnanta, may growth. Umagayon na ini aspiroron ta as we aspire this in today's Advent season na magdagdag, magkusog, magsupay, ang pagkamuota sa kagurangnan asin sa kapwa. Sabi niya padigdi, an sa idong puso, mas maging malinig asin banal sa atubang nin Diyos. Digdi sa huring kabtang, sabi niya, mamuhay kamo, urog pa sa pamumuhay nindungunyan. So another indication na pigi-insister ni San Pablo na kung maray ang buhay tangunyan, mas pakarayon ta. The desire to grow. Sabi digdi ni nin sa tong kagurangnan, mag-ingat kamo, tatibaad malugom kamo sa karakanan, asin irinuman, asin kaaditan sa buhay na ini. Kung minsan, may tendency kita na kontento na kita kan gabos. Kan sarong aldaw, duman pa no sa farm, kung saan ako nag-retire, igwa akong duyan duman. Igwang liya-liya. Sa rumbes, nagduduyan ako. Matuninong kimarhay. Nag-observe ako kan mga punong kahoy, dakulon ang kahoy duman, tinaranom ko. 25 years na, kaya darakula na. Kada may nagduduruman, mapriskuhon nga digdi Monsignor sa farm, tapa no darakula na sa kahoy. Naghurup-hurup ako na sense ko an katuninongan. Pag-iisip ko niya ko ito ka nasa parokya pa ako, dakulo ng schedule, sunod-sunod ang misa, may bunyag, may kasal, may lubo. Ako digdi, tranquilo na ako. Pero bagan, maski niya ako, forever na ako digdi. Pagtaod-taod, may mga gigibuhon duman sa laog kanarong, pigsabihan ko so adopted son ko, sa kuya na nagdakula. 2 years old siya kan inadapt ko. Tagama nito. Sultiro na ngunyan. Naku, nunoy, bugtaki daw ki dishwashing liquid duman sa may hugasan, ubos na. Dangan niya ko, so mga plants duman sa hole, taginamit kang neyo catechumenate kan sarong aldaw, ibaba mo, tanganing mauranan. Dangan niya ko, ining mga bakanting container ko tubig, na dain ang laog, isaray mo ta nagbarag-barag sa naduman.
Sarong oras na, dahil ba nagtubot? Bata, tranquilo na sa isip ko. Na-high blood na naman ako. Nya ko din nagtubod si Nunoy dahil kulang kirespeto sa kuya. Na-disturb na naman so set of mind ko. Di, inapot ko na, tanya ko dahil ka nagtubod sa kuya sarong oras na. Ako na sana nagibo. Kuminsan baga, mas nakaka-high blood kung sugo mo sa nang sugo. Ako nagibo ka itong sugo ko. Ako nagibo. Pero pigapot ko si, Nunoy nga, tatanya taarog ka ini. Ikaman nga, papa. Napapa ang apod sa kuya. Nakulo na ang sugo mo. Sunod-sunod. Saro sa nangaya. Tama man agad. Tulo susugo ko. Saro. Nagsisilpon gud. Ang aki ba? Kung nagsisilpon, kung suguon mo, ang tendency. So, sitwasyon ito na, karubagan, kampante na ako, pirpigtawan ako ni Lord ki sitwasyon na, gayo makampante, natitesting so pasensya ko. Natitesting to pagsabot ko, so kapakumbabaan ko. Mga araw ka na sitwasyon, pirming minaabutan sa buhay. Dahil dapat kita pirming kampante. Na kung satisfied na kita ngunyan, dahil na kitang lalaumumpang mas marhay kan buhay na ini. Inianbot sa biyohonin kagurangnan, sa pagsabi niya, mag-ingat kamo, tatibaad, malugom kamo sa karakanan, asin irinuman. Ani ba paano? Ang buhay ninda, kuntinto na sa pagparakakan, pagparainom, so mga kaugmahan na itinataukan, kinaban. Nadain na nag-iisip, nagmamabot ka, mas halangkaw pa, mas maray pang karahayan, kaugmahan, asin kahulugan nin buhay, na maawot itao sa tuya nin kagurangnan pag-abot kan panahon. Lalo na sa ikaduwang pagdatong nin satong kagurangnan. Bako sa naiyan, pati mga kaaditan kan buhay na ni. Ani ba sa tuya? Ang buhay niya sa kinaban, pirmisa sang pagriparo kan mga bagay digdi sa kinaban. Kaya din ang aning panahon mangadji, din ang panahon magsimba, din ang panahon mag-relax. Karubagang, so kasibutan sa nakan kinaban na ini. Nahuli ka ini, nalulukdoan, ang pangapudan sa tuya ni nin kagurana na maglaom kan mas marhay pang maabot sa buhay. Kaya, dapat iwa kitang attitude as in perspective, dahil kita makontento kan mga ngunyan sa presente. Dahil iwang mas pa na maabot itao sa tuya ang kagurangnan. Siguro, ultimong punto, saro naman na istorya. Igoda ang paratinda kisira. Susira niyang tinda, pirming na inot maubos. Di nauuri sa mga kapwa niya paratinda. Naggalas nga tangita masulungon susira niya sa muya bako. Saro man sa napidaghahalian, kan tilapia. Nagtitinda siya ng tilapia. Kaya nagururon so ibang mga paratinda kisira. Diskubrihon ta daw nga kung nga tata. Anada daw kaninda sa komentaryo kan mga parabakan. Susira da ka ito, mas masiram. Dangan mas presko. Dangan kaysa sa tinda-nindang sira. Kaya nagduman sinda sa harong ka itong parasira na masulungon sa tinda. Nagkataon na iduman, naghali siya. Numanon ta daw nga yung harong niya kung ano niya dyan. Paglaog ninda, nahiling ninda so, garo, dakulang bathtub, napigistakan kan mga tilapia. Paghali duman sa source, pigiistak mo na duman. Di iyo. Tapos, apisar ka ito, may nari paro sindang sarong mas dakulang saro lang na tilapia, na pirming bubukod sa mga sarasaradit na tilapia. Sisigi siya ng hirero kan mga tilapia. Iyo pala ninandahilan kung ata, mas masiram sa mga tilapia kung sige ang hiro. May muscle. Mananam, masiram, dangan presko. Kaysa sa
mga sira na dahil na naghiriro o steady sa naduman, minsan nagahangos pa. Inin kay puhan ta mga tugang ngunya na Advento, magkaigo kitang spiritual muscle. Mag-exercise kita spiritually. Aram dito physically, kung dahil ng exercise, sige sa nantaba. Ang tao, kakan inom, sige sa nandakula, tadaing muscle. Pero ini, anbot kong sabihin, so spiritual muscle. Sa pagpangadji, so tamang intensyon, sa pagibunin maray sa kapwa, sa iba pang maarabot na aldaw, magigiyahan kita ang mga dapatang konkretong gibuhon bilang programa ngunyan sa panahon ni Advento. Ang saro kay ni tabi, yun na kada Domingo, lalo maaginaldo na, hingwaw tanangan magsimba. Nganing sa kada best na kita, nagpapartisipar sa liturya, sa laog kining Advento, sumasulta spiritually. Nagdadakula, nagkukusog, nag-uurugman ang satuyang pagkamuot sa Diyos asin sa kapwa. Tindog tabi, nagtutubod ako, Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam muli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin inubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, hali duman nawalik sa paghukom, mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na diing kasagwaran. Amen. mga tugang ngunyan na enot na Domingo ni Adviento, pinapagirumdum kita kan kagurangnan na magmaan tatibaad an satong mga puso magabatan kan bisyo, pag-inom asin mga kapurisawan sa buhay. Sa satuyang pag-andam sa saiyang pagdatong, magdulot kita nin mga pamibi, an satuyang simbag, kagurangnan, madya sa samong mga puso. Kagurangnan, madya sa samong mga puso, para sa mga lideres kan sa tong simbahan, sinda na nagtutukdo kan mga katukduan kan Diyos, may sa buhay manlugod dinda ini, tanganing maging marhay na ehemplo sa kagabsan. Mamibi kita. Kagurangnan, madya sa samong mga puso. Para sa gabos na nagtutubod as sinagahalat sa pagdatong kan kagurangnan ngunya na Adviento. Maging manlugod ining mga aldaw kan paghurup-hurup, tanganing mas magbunga ang buhay pagtubod. Mamibi kita. Kagurangnan, madya sa samong mga puso. Para sa mga nasyon na may gera, pagkagutom, asin kahorasaan. Matapos na manlugod ang siindang pagtios, tanganing maugmang sa baton ang pagdatong kan aki kan Diyos. Mamibi kita. Kagurangnan, madya sa samong mga puso. Para sa mga nawawa dalan sa buhay, mahiling manlugod ninda ang liwanag ni Kristo ngunya na Adviento. Tanganing sa saindang pagsunod sa ilaw na ini, mahusay manlugod ang saindang buhay. Mamibi kita. Kagurangnan, madya sa samong mga puso. Inigabos, idinudulot mi sa imo, Diyos, magimanlugod kaming andam sa pagdatong kan sa imong aki, sa Jesucristo na samong kagurangnan. Amen. Anatoria kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang tanganan sa kuwasinan sa indungatang. Magkanigong akoon kan Dios samang makakaman. Ako ang manlugod kan kagurangnan, anatang sa imo mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami pakiakoa ang mga atang na dinudulot migikan sa mga karahayan mo. Ulita tinutugot mong maging mahusay an samong debosyon ngunya na panahon. Papagkaniguan na ini maging premyo para sa mo kan sa imong daing sagkod na pagtubos. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa tong kagurangnan. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman, asin daing kasagkoran. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong kan sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan, kandaan na patakaran, asin binuksan para sa muandalan, nin kaligtasan. Nadaing kasagkoran, tanganing sa ikadua niyang pagdatong, sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo, an nahaman niyang gibo. Makamtan mi an panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaiba kan mga angeles sa santos, tinguntok na minaawit kami sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ikananggadaan banal. Burabo din kabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami. Pabandalakan ang bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo. Maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuakan tinapay, asin pagpasalamat, binakinidangan ni tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, naidudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niyo man kan kalis. Giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo
sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubot, kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadahan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mong mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, nganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupan na kapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Papanalong ang ngaran mo, magdatungan kahanean mo, mangyari ang puto sa dagat insirin. Salam.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa indo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkabununyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghade, sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. ang katuninonganin kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong Espiritu. Magpatinauhan kita nin katuninongan sa lambansaro. Uya sa Jesucristo, ang Mesiyas na duminatong asin madatong giraray, nganing itaw sa tuya ang kapanuan nin kaligtasan. Paladan kita na andam sa pag-ako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami. Mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinagsilibrar. Nahuli ka ini, kaming naglalakaw sa tahaw kan mga bagay na kinabanon. Gibuhon mong mamuot ngunyan sa mga bagay na langit nun.
asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po din second collection para po ini sa Pro Seminaryo. Anatipon po niya to sa mga misa na kanakaging Sabado at Domingo, nagabot po sa 46,559 pesos and 20 centavos. Anambag po niya to sa siring na misa, nagabot sa 60,212 pesos and 30 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 29,911 pesos and 50 centavos. Sa Disyembre 2, sagod 4, aldaw ni Lunes, sagod Miyerkules, magkakaiwag po ng Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro or sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya itong girumdumon. Sa Disyembre 5, aldaw ni Huwebes, sa oras na alas 6:10 sa pagkaaga, magkakaigwa po ng ukay-ukay. Ang proceeds po kay ni para sa renovation kan sa tuyang parokya. Siring man, nagpuon na po kasuhapon ang misa novenaryo para kay Immaculada Concepcion. Sagod po ini sa Disyembre 8, sa oras na alas 5:15 sa pagkahapon. Sa aldaw ni Huwebes, Sabado at Domingo, ang nobina mapuon po sa oras na alas 5:45 sa pagkahapon. Sa Disyembre 9, aldaw ni Lunes, iyo po ang solemnidad ni Immaculada Concepcion. Ang mga schedule po ni Santa Misa iyo ang minasunod. Alas 6:45 sa pagkaaga, alas 12:15 sa pagkaudto, asin alas 5:30 sa pagkahapon. Ipinapaisiman po na si Reverendo Vicente Spenida Jr. kan St. Raphael the Archangel Parish kan Manito Albay, o ordinahan bilang sarongpadi sa Enero 9 sa oras na alas 9 sa pagkaaga sa St. Raphael the Archangel, Manito Albay. Kung may aram po kamong kaulangan manungod sa iyang ordinasyon, paisiho na lang po ang Chancery Office. Mapuuna po ang Misa de Aguinaldo sa Disyembre 15, sagod po ini sa Disyembre 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, mapuon man po sa Disyembre 16. Sagod po ini sa Disyembre 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Siring man, available man po ang 2025 St. Jude Calendar sa Parish Office. Mauwat man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana. Anonymous, 1,000 pesos. Anonymous, 500 pesos. Yao Family, 900 pesos. Asin, Logroño and Batalier Family, 500 pesos. Salamat po, Sin Diyos Mabalos. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iduko ang mga payo sa paghagad din bendisyon. Minatubod ka mo ng akin in Diyos na kisumaro sa tuya kaitong panahon, linalaom nindo ang sayang pagbalik kiraray, ang sayang pagdatong magdara sa indokan ilaw, nin sa iyang kabanalan, asin iligtas kamo huli kan sa iyang bendisyon. Amen. Parigunon kamo nin Diyos sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, asin day pagpauntukon sa pagkamot, sa gabos na aldaw kan sa indong buhay. Amen. Mag-ugma kamo na ang satuyang paratubos napadigdi sa satuya, siring sa sarong tawo. Sa sayang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya kamo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakama, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan mi sa magdanay kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Parakpakantan kagurangan. Ibarat ka sa kinaba, ang liwanag sa kanila.